Hello, good morning mga amigos. Welcome back sa aton nga Kier Daldal TV. Medyo dugay ta wala pa vlog no, pero ari naman ta subong magsinamok. Syempre kay brownout na naman, mangita naman ta sang aton nga tambayan as usual. Susubong nga adlaw diri kami sa lote or sa farm nila Ma'am LJ. Shout out to you, Chabiners. Vlogger man ni siya guys, sampot nga wala na siya nag-vlog. Iba na gid basta busy life no. So diri sa ilang nga farm mi guys, mayara sila sang swimming pool no nga gamay, so mag-enjoy ang mga bata diri pati naman ang mga malam, diba? So kung gusto niyo makita ang place, humanan niyo lang tan-aw ning video na to no. Manilag-nilag lang kamuda kaya kuya matika lang takon, way takon labot sa inyo ya bahala kamudya. So open galing ni siya guys no for rental. I-contact niyo lang si Ma'am LJ de la Calzada, kamo na bahala magsabot-sabot dira. I-message niyo lang siya guys para masabat ang inyong mga pamangkot or mayara ka mo mga inquire no about sa place. So balik ta mga amigos diri sa aton nga main event no. So brand out gani nangita kami sa lingaw. Syempre kami pa ba mangita kami pa maagi nga malingaw kami no, hindi na mo gusto ma-board ang life. So damo-damo kami diri, ara sila Bulada, sila Tutsi, Mac Jones no, ang si woman namon sa amon nga batch. Hoy kag syempre ara diri ang number 1 Belechon in Bigkawayan no, ang Hans Belechon. Yahoo! Shout out part basi may palibre nga ribs dira ba. Maski diin lang ni kaabot ning tuhog ka lechon ni Jan Reba. So while nagahulat kami sang aton namit nga lechon dire no, gatikal-tikal anay kami syempre mga Tagalog dan mga Ilonggo bay tabay. Mas taga Bigkawayan gani padayaw bay. Hindi tato no busan kay storya ya pero tato gatikal dan mo tanawalan. Sige lang ka kadlaw na sige na ka pang libak sige. Sige na ginalibak niya. So mga amigos, ginatabangan namon dire si Jan Ray magluto sang iyang lechon, tabang kami ka tan-aw no. Siguro makadugang sang init na. Ang iba namon niya nga mga amigo kag migaya way pa nag-apas, sabi kay hulaton nila nga maluto bago mag-apas. Maromar. Siya ang pangitaan nyo amigos, so kay among tagiya diri ka malapad kag manami nga lupain dire sa Nyokulasi. Ma'am LJ ha, mag-comment ka dira sa dalom kay para makontak kanila basi may mga interesado maglagaw diri no, kay nami ang lugar relaxing. So mga amigos, lapit na maluto ang aton lechon, syempre lapit na magkaon, after kaon ang lams na inuman na naman. Acknowledging the arrival of our Black Mamba no, Ryan boy. Kamusta na mo daw? Puti-puti na iba ang matali. Siyempre sa aton nga barangay kagawad no, si Jake Baruman, ari kasi dire no, TikToker sa siya guys. Siyempre sa aton nga amigo si Ben Louie, kagupod niyang dalagan niya no. Sikat-kat gali ara gali hindi ko makita gamay abi. Peace yaw. So naga-prepare na kami mga amigos no, kay lapit na maluto ang aton manamit nga Hans Belechon no. Siyempre umpisan ta nagyapon ang inuman. So nami diri mga amigos no, may ara sila sang cottage tapad lang gid sang swimming pool nila o ari ang swimming pool o, diba? Enjoy kayo mga bata, pati may malam lagi. Uy may malam dito. Perfect kayo para sa family bonding no, or sa inyo nga mga dabarkads nga banding. May ara pod ni sila fish pond dito pero ambot lang ko may isda na. Balita ko abi daw bag-ulang harvest pero mangkutan nyo lang gani. Kag may ara na diri mga amigos no, sang kubo-kubo or anong ganito basta may rooms siya kompleto, may sala, may kusina, may CR. Basta inquire lang mo kay Ma'am LJ de la Calzada, okay? So ari na mga amigos no, isog-isog na sila kay syempre gutom na ni siguro makaon na. Wow! O di bago pa gwapa kayo ang Belechon sang Hans Belechon guys by Jan Ray Tineso. So kung gusto nyo mag-order sini, may ara ni siya sang page sa Facebook, Hans Belechon. I-search nyo lang number 1 Belechon sa Bigkawayan na siya. Promise perfect kayo mga amigos, maski ano nga okasyon no, Hans Belechon parisan nyo na diri, magtambay ka mo diri sa farm nila Ma'am LJ tapos bit-bit ka mo ka Hans Belechon, diba? So ano pang ginahulat nato no mga amigos no, let's eat. Aba una-una gid din si Rabbit oh. So amo kami sinika simple lang magbanding sa mga barkada ko no, nang kinauboy lang ba, kinaugirl ba, hamal dito hamal diri ba nate bit. Mga unta ninyo oy are na si kagawat gutom-gutom gini ba dito si Banban no. So mga amigos, hindi ka mo matingala nga gagmay kami kaon kay ang amon nga lawas gagmay man, di ba? Hindi ta na namon ni kaya ubuson ta ng pagkaon nga ara diri sa amon natubangan subong. Tapos hindi pagid kami sinigutom, so may ara gina karon mabilin bilin bukog siguro kay isda. Na ba natin ay mig gali. Ay otro man ko gali, grabe man gali kaon. Siyempre Tom Jones mo. Rai mo lawas nga.
O, diba, tanaw among pagkaon, no? Hindi na mo na maubos. Yasus, gagmay dan kami lawas. Banati ka, onday kayo magbalik mo sa barko. Mamingaw ka naman sa mga tapok-tapok nga mo sini. Te, why man ka mo gigutom ka tanaw sa amon sige katamsak dere. Ako ya, sulbad ako. Inom na kayo tubig. Siladlad to, ambot lang. Banati la, da, paborito mo daan ng mga handa dira subong. Kaya maski ano man, paborito mo. So ari mga migoys, ang iban sulbad na, ang iban wala pagyapon. Sige lang gyapon kamual dira. Sino kayo? Siyempre kompleto gyapon ta. May ara gyapon ta mga putas-putas diri, okay, para balon ba nga kompleto ang pagkaon. O, diba? Busog na yan. Pag umansang kaon, balik naman sa chismis, ah. Ngita lang buwilo ang baba, no? Para ka bratatat na naman. So, diba mga migoys, no? Relax lang ang birada diri nga side. Saktong tambay lang, saktong chismis, saktong shot ginagmay, saktong luto-luto, saktong kaon. Oy, Bano, tama na na. Sabi ko, nabusog ng all si Bano. Way, pagliya ka busugan niya. Banati to lang. So, hasta diri lang ko mga migoys, no? Spread the good vibes lang.